Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Nir yɛn i̱ diaal kɔn ti la ruacni la ka liŋ kɛ gua̱a̱th mɛ. Ɛn walɛ, cäŋ kä 17 kä pay 5, ruɔ̱n 2025. Banɛ lɛr ti̱ti̱ banɛ kɛ liŋ. Kɛn kɔn ɣöö nhiam mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, dɔ̱ŋ ɛ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱. Go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n der subscribe, kä dee notification bell der jɛ tuany, kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱, gua̱a̱th dan pay kä la̱r i̱c. Go̱rɛ jɛn ɣöö ba der car der jɛ a thop kɛ kɔr kä mi ci lɛr ci jɛ liŋ. Kɛ ɣöö gɔaa ɣöö bi kɔn tin kɔn la̱r kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ gɔaa. Lɛr tin tuɔɔk ɛn walɛ, banɛ kɛ liŋ. Ce̱tkɛ mɛn cä la̱r yɛn ɛ wen ɛn walɛ cäŋ kä 17 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Lɛr nhiam banɛ ruac ɛ kui̱ ciek mi ci li̱w kä cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi jiɛc rɔɔdɛ. Ɛ jɛn bi kɔn ɛ liŋɔ. Bä thur kɛ bä kɛ nyuak ɛ yɛ kɛɛl gua̱a̱th mɛnɛ. Nɛmɛ ɛ thurɛ, bä kulɛ ruac, bä kulɛ ben kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, go̱r jɛn ɔ nyuak ni kɛ kɛ yɛ. Cɛ rɛ mɛ dhaar nɔmɔ, nɛmɛ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan ɛ ca jɛ la̱thin. Ti̱ti̱ kɛ ciɛ manɛ ni tin kɔn tin pɛr kɛ kui̱dɛ. Kɛ nɔ bä, nɔ banɛ mi daan tuɔɔk banɛ jɛ liŋ. So, kuanɛ ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ report mi ca nööŋ, bia jɛ kulɛ liŋ jɛn tuɔɔkɛ, pay tuɔɔk. Tëëkɛ ciek jäŋä mi ci rɔɔdɛ jiɛc li̱th rɛy wec mi cɔali Awɛŋ Payam kä Warrap kä Twic County. Ciek mi cɔali Abuk Ajiŋ. Ca jek ɛn ɣöö cɛ li̱w, gua̱a̱th ɛn cɛ li̱w thi̱n. Cu wat kɛ rɔ̱diɛn, cukɛ rɔ̱diɛn thol kɛn diaal, duɔl kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th kɛl. Kä cu kɛn pul, cu kɛn ɛ tɛt. Pul dan ci kɛn tɛt, jɛnɛni, ɛnɔ. Bɛ jɛ nɔŋ yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ jɛn pul dan ca tɛt. Mi cikɛ pul ci kɛn ɛ tɛt ɔ. Kɛ gua̱a̱th ëë wa dee jɛ kulɛ kueŋ rɛy puɔl. Dee jɛ wi̱cdɛ kulɛ muɔl kiɛ dee jɛ la rɛy puɔl ɛmɔ. Cu tuɔɔk kä cu ciek ɛmɔ cu rɔɔdɛ jiɛc. Ɛnɔ. Cu ciek ɛmɔ cu rɔɔdɛ cu jiɛc. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ cukɛ ga̱a̱c. Kɛ ram mi mɔ ca pul ca tɛt ɛ wa kua la̱nh jɛ rɛy puɔl. Cu ciek ɛmɔ cu rɔɔdɛ cu jiɛc. Cu watkɛ kɛn i̱ diaal kɔn in te gua̱a̱th ɛmɔ. Tin ci ben kɔ ba mi naan tuɔɔk jɛ ba jɛ ben, ba jɛ ben nɛn. Nɛy ti ŋuan ti pɛr kɛ kui̱dɛ kɔ ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn. Wa gua̱a̱th ɛmɔ cukɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ cu kɛn lat ɛn ɣöö a nyuuth mi gɛy naath, kä nyuuth ɛmɛ beni kä Kuoth Nhial, cu kɛn Kuoth Nhial cu kɛn ɛ la tɛth lɔaac. Nɛmɛ ɛ miracle mi ci tuɔɔk kä tuɔɔk ɛn walɛ, dhɔr ja̱a̱ni, kä tuɔɔkɛ kä Warrap. Ban jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö Kuoth tëëkɛ ca̱p ti ŋuan, a cäŋ kɛ te mi ci tuɔɔk bä, ɛnɔ, la ŋua̱a̱ŋɛ bä bɛ ji̱ lɛni kɛn kiɛ bi tëk. So nɛmɛ reminding kä ɣöö Kuoth tëëkɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö dee nɛy ti ŋuan dee kɛn jiäk dee kɛn kɛ päl kɛ ɣöö ɛ miracle nɛmɛ. Mëëdan cɛ kɔn tuɔɔk canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ëë rɛy rööl Ethiopia kä Wanthua̱a̱ ɛn ɣöö tëë ciek mi ca kuny. Ciek ɛmɔ wa cu kulɛ wä thiam. Duundɛ ɣöö jɛn ka̱n la̱r rɛy puɔl, wa kulɛ wä thiam ni jɛn kɛ kɔrɛ. I don't think ɣöö ca la̱r rɛy puɔl in ciek Nuäärä mëëdan, duundɛ ɣöö ci miracle ɛmɔ cɛ tuɔɔk. The same miracle cɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ kä Ja̱a̱ŋ, kä jɛn ciek, pay kɔn liŋɛ, kä Awɛŋ Payam, kä Warrap, kä Twic County. Cɔal ciötdä Abuk Ajiŋ, ci miracle ɛmɔ cɛ tuɔɔk kä jɛ. Jɔwä mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱dan cɛ tuɔɔk kä jɛ, bia ŋa̱c jɛ ni ɣöö Kuoth tëëkɛ lua̱ŋ, kä ti diaal in kɔn te la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ pa̱r wiee na kɛ ta̱a̱dan in ci yiëëdɛ cɛ jiɛn kɛ jɛ, but kɛ kɔrɛ, cuɛ tëk. Nɛmɛ dee ra jɔw mi go̱o̱r ni ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl. Jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ kumɛ kä South Sudan. Banɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ liŋ. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö pan ɛ cäŋ kä 16 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ɛ cäŋ celebration kä mi tiɛm kɛn i̱ diaal i̱ kɔn dee ci lät ɛ bum rɛy wec kä South Sudan. Tëëkɛ jɔw mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ. Kumɛ South Sudan ca lat ɛn ɣöö tin lät kɛn kɛ kɛ nyin cueeri. Yɛn kɛn Doctor Riek Machar kä cɔl kɛn dec ni SPLA-IO ɛn ɣöö kua surrender, bi nɛ kuäärun bi nɛ luny. Cɔl kɛn dec ni SPLA-IO ɛn ɣöö, SPLA-IO diaal ɛn ɣöö palɛ cua Riek Machar cua yɛ support, bia kua ben kä kumɛ, dak kɔn i̱ ti kɔn ti la SPLA IG. Kɛ ɣöö ca Doctor Riek Machar ca tuɔ̱ŋɛ ca kɛ töl, kiɛ ca jɛ woc kiɛ tëë luaak yieen kɛ thilɛ jɛ power. Ɛn ɛmɛ ca lat ɣöö nɛmɛ ce̱tkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p cueer mɛ la cuer la duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t ɛ kualɛ mi ci wee kän jɛ kä jɛ yɔp i̱ jiök ɛn ɣöö go̱o̱rɛ yio̱w. Wi̱i̱lɛ kɛ yio̱w ɛ kɛn i̱ dee Dak Riek Machar dee jɛ wi̱i̱l, kɛ ɣöö mi ci ji̱ SPLA-IO diaal ti la di̱i̱t ni kiɛn cikɛ surrender kä puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit. Nɔmɔni ci ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ lat ɛn ɣöö nɛmɛ ni ɛ mi ɛ cueer nɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p cueeri. Ci mi gɔaa ɛn ca̱pɛ yuɔ̱thkɛ mɛ ɛ kumɛ South Sudan ɛ cam mi la yuɔ̱thkɛ cueer ɛn nɔmɔ la ja̱ lät cueer kɛ kui̱c ɛmɔ. Min la̱tkɛ ɛ kumɛ South Sudan ci mi gɔaa ɛn ɣöö dee kɛn ɛ ransom dee kɛn ɛ thiec ɛn ɣöö ba Dak Riek Machar ba jɛ wi̱i̱l ɛn mi ci dee ni SPLA-IO, ci kɛn kɔn surrender kɛn diaal kä kumɛ Kiir Mayardit. Ɛn jɔw mɛ ɛ jɔw mi jiäk, ci jɔw mi gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ ni mi jiäk ci mi go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ dee demand dee jɛ la̱t. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ɛn Kiir Mayardit mɛn lätdɛ ɛ näk ɛ Nuääri kɛ kui̱ ŋa, kɛ kui̱ Dak Riek Machar. Ala jɛn dualɛ jɛn guicɛ jɛn ɣöö mi ca kueny gui̱ni ca jɛ la̱t, dɔ̱ŋ derɛ pɛn kiɛ derɛ pel kɛ kui̱c ɛmɔ, la SPLA-IO leader Dak Riek Machar jɛn ɛ hostage ni jɛn kiɛ ram mi ca yɛn duel yieenä bɛ kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ bɛ nɛy tin kɔn in nhɔakɛ Dak Riek Machar bɛ kɛn diaal, bɛ kɛ kulɛ duäc, kä bɛ kɛ jiök ɛn ɣöö kua surrender. Kɛ ɣöö mi wee tëë cia surrender, kɛ kui̱c ɛmɔ thilɛ mi gua̱a̱m bi tuɔɔk kä Dak Riek Machar. So jɛn kualɛ cɔl ɛn ɣöö nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä Kiir Mayardit ɛn ɣöö dee mi ce̱tkɛ nɛmɛ dee jɛ la̱t, derɛ ransom dee jɛ thiec kiɛ derɛ naath derɛ kɛ force kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö nhɔakä ɣä. Kä mi cia bi nhɔk ca Dak Riek Machar ca jɛ bi luny. Ɛ nɛmɛ ɛ mi ci rɔɔdɛ loc, cɛ rɔɔdɛ lot ɛ nɛmɛni ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ ciɛ mi gɔaa. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee jɔw ɛmɛ dee jɛ nyuak ɛ yɛ kɛɛl kɛ mɛn da̱a̱n ca gɔ̱r kɛ kui̱ kumɛ kä mɛ la kumɛ SPLA IG mɛ ruac kɛ ɛ Kiir Mayardit. Nɛmɛ ciɛ jɔw mi gɔaa cɛ rɔɔdɛ lot kɛ liɛŋdɛ. Banɛ wä kä ruac dɔ̱diɛn mɛ dee kɔn liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 17 kä pay 5 ruɔ̱n 2025 ɛnɔnɔ. Cäŋ 17 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ɛn lɛr banɛ nyɔk mi liŋ kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛ duer mi ca lat kiɛ crime mi ca commit, ɛ wut mi ca lat ɣöö jɛn ca ciekdɛ ca jɛ kual. Ciekdɛ ni mɔ ca jɛ kual, wa jɛn mi cɛ jiɛɛn ɔ cɛ wuni da̱ŋ rɛw cɛ kɛ wä näk. Mi ti ram kɛl mi disable tëë thi̱n, mi ram mi la lät health worker kiɛ lätdɛ kä ji̱ puɔl pua̱ny, kä lät kä nɔmɔ tuɔɔkɛ kä ji̱ kuec Juba. Ca lat ɣöö jɛn ɛn wut ɛmɔ cɛ nɛy rɛw cɛ kɛ näk kɛ kui̱ ciekdɛ, kä cɛ ciekdɛ cɛ jɛ duäc ɛlɔ̱ŋ kä nɔmɔ tuɔɔkɛ kɛ cäŋ kä 4 kä juɔk. Ɛnɔ. Ɛn riɛk ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ, wa jɛn puɔ̱nydɛ ɛn wut ɛmɛ mi ku kɔn ruac kɛ kui̱dɛ mɛ wa jɛn cɛ ciekdɛ cɛ jɛ wä go̱r. Ɛnɔnɔ. Mi cɛ jiɛɛn cɛ ciekdɛ cɛ wä go̱r gua̱a̱thdan ca jɛ kual thi̱n. Ɛnɔ kiɛ ciekdɛ ca jɛ dhɔm dee kɔn lar ɛnɔnɔ. Wa mi cɛ jiɛɛn ɛn wut ɛmɔ cɛ wä rɛy dhuaardan ɛn ca ciekdɛ ca jɛ naŋ thi̱n. Alo wa jälɛ kɛn ɛ gatdɛ jäl kɛn kɛ mec kɛn da̱ŋ rɛw. Gatdɛ gat mi ti̱i̱t ciɛ gat mi tɔt. Ɛnɔ kuël la man gaar. Wa mi ci wä kɛn ɛ gatdɛ mɔ kɛ ɣöö dee kɛn yio̱w dee kɛn kɛ wä ka̱n. Ɛnɔ ɛn gua̱a̱th ɛmi wa kɛn ca kɛ wä wil. Wa yio̱w ti wä kɛn kɛ thiec ala ciek mi cɛ dueer kiɛ ca jɛ dhɔm. Alo ca jɛ naŋ gua̱a̱rdiɛn la tëëkɛ yio̱w ti la yuɔr kɛ piny. Ɛnɔ. Kä Nuäär lɛ kɔn a lar nɔ yio̱w kä tha̱a̱rɛ kä diɛw jɛ kɛ ɣöö ca ciek ɛmɔ ca jɛ dhɔm kiɛ mi dɔ̱ŋ nhɔk ciekdu dee luɔ̱c ciekdu mi nhɔk yɛ dhɛn kä dee ji̱ ka̱m yio̱w kä tha̱a̱rɛ kä. Kä mi ciɛ jɛn dɔ̱ŋ dee yio̱w däk ni jɛ dee luɔ̱ny ji̱ tha̱a̱ŋ yio̱w ni ku tëë kɔn dee ci kuɛnɛ. Wac wut ɛmɔ kɛnɛ gatdɛ cikɛ cu wä ci kɛn yio̱w tɔ̱ ci kɛn kɛ wä thiec ɛ wacɛ kɛn ka̱n yio̱w tɔ̱ ka̱n kɛ ŋun. Ɛnɔ. Wa jɛn gua̱a̱rdan ɛn tuɔɔk duɔ̱ɔ̱thin. Ciɛ man wut kɛ mi naan ɛn kual ciekdɛ. Wa kɛn i̱ kɔn cɛ wä kä kɛ. Ɛnɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱rdan ɛ wä riɛk wëë tuɔɔk thi̱n ɛ wa cu kɛn wun da̱ŋ rɛw cu kɛn yio̱w näk. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci nɛmɛ tuɔɔk jɛ. Ɛ wa mi cɛ ben ɔ cikɛ nɛ ji̱ cikɛ naath thiec ɛn ɣöö ɛ wut ɛ daanɛ naŋ ciekdɛ ja̱a̱nɛ ca penɛ. Thiecɛ man wut kɛ mɛndan ɛn ci ciekdɛ kual. Kuecɛ jiäkni man wut kɛn ɛmɔ. Wa jɛn cɛ man wut kɛn ɛmɔ jiök ɛn ɣöö mocä kɛ ŋa̱t, mocä kɛ kɔaŋ, wa ya mocä kɔaŋ cu maath ɛnɔnɔ. Wa kɛ kɔrɛ Cu nɛɛni naath nɛy ti nyuur kɛ ti la wuni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cuɛ kɛ cu näk. So jɛn daan cɔɔl ɛ la̱r ɛn ɛmɔ, kɛ mi daan ŋäc kɔn ɛn ɣöö mi ca ciek ca jɛ naŋ la tëëkɛ rik ti ŋuan la tuɔɔk. Cu wut ɛmɔ cɛ nɛy rɛw cɛ kɛ näk, kä ji̱ kuec Jubɛ kä raan kuec Jubɛ bä, nɛy rɛw tɔ cikɛ li̱w, ca gatdɛ ca jɛ yiɛn jɛn puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ bar. Nɛmɛ kä mɛ la cual kɛ culture, ɛ wa jɛn ɛ culture mi cuɔɔdɛ lot. You know. Ku ɛn mi cual kɛ adultery mɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee raan derɛ, mi jiäk dee lat kɛ jɛ, especially ciek mi ca kuɛn wä bɛ jiɛn bɛ wä ku dɔ̱diɛn. You know. Kä jɛn ɔ ciek mi ca kuɛn. So derɛ nyuuth ɛ guan ɣöö, mi ca ciek ri a naŋ dɔ̱ŋ ci dee lɛ go̱o̱r di lɛ loc thi̱n dee ŋuɛn ɣöö dee ji̱ luɔ̱c ɣɔ̱ku, ciek mani ciek. Ci dun diaal jiɛɛn dɔ̱ŋ deri ciek deri lɛ ɣöö deri ram dan ɛn, mɛn ci naŋ deri lɛ ɣöö näk ŋuɛn ɣöö dee cu ka̱n ɣɔ̱ku. Nɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ kä Jubɛ kɛ kɔr run ɛ tëë pay wä. Ɛnɔn ɣöö la raan wi̱i̱ a näk ni ram dan kiɛ wut dan ɛn, mɛn ci ciek ru ciek kual. Ɛn ɛmɔ jɛn dan ci tuɔɔk ci wut ɛmɔ cɛ ci wä näk ni da̱ŋ rɛw ti thilɛ cɔw ciek di thi̱n bä cɔw dan ci mɛn ci ciek di ciek kulɛ kual. So jɛn dan ci ɣɔw di la̱r ni mɔ. Banɛ wä kä mi dɔ̱diɛn. Mɛn jɔak gua̱a̱th mɛn go̱rä dee kɔr i̱ ma̱a̱ny, lär mi ca lat. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn ram mɛn tekɛ riɛk, mɛn lo̱k ɣöö bi mal ben rɛy wec kä South Sudan, ɛ Kiir Mayardit, kɛnɛ nɛy tin kɔn tin tekɛ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn näk ɛ na̱k ɛ Nuääri mɛ, ta̱a̱ da̱a̱n ɛn cäŋ ɛ Nuääri jiäk kɛ jɛ ci mi nɛn yɛn mɔn ɣöö Nuääri tekɛ rɛy pi̱i̱ni, ɛnɔ, wa ram ɛ da̱a̱n tekɛ riɛk, ɛ Kiir Mayardit, ɛ jɛ ram ɛ da̱a̱n ɛn jak nɛy diaal kɛ ɣöö bikɛ cuuc, ɛnɔ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n, cɛ Kiir Mayardit cɛ jɛ kuɛth ɛn ɣöö mɛ lätdɛ ɛ riɛk, cɛ go̱r ɛn ɣöö bi mal bɛ ben rɛy wec kä South Sudan, teni Kiir Mayardit kɛ riɛk. A jɛn jɔwdan ca lat. Kun naalɛ ciöl ɛn ɣöö jiökɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö ji̱n lony Doctor Riek Machar bi mal bɛ ben. Kɛ ɣöö Doctor Riek Machar mi wëë te ca jɛ lony cɛ bi gɔaa. But mɛn yuɔ̱thkɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit, use ni tactic kä ɣöö bɛ nɛy tin kɔn tin nhɔakɛ Doctor Riek Machar bɛ kɛ force. Ce̱tkɛ mi la cɔal kɛ bi ransom bi jɛ go̱r, ala yio̱w tin wi̱i̱l duɔ̱ɔ̱r. Mi dɔ̱ŋ ca dun ca naŋ, kä dɔ̱ŋ pen jɛ ji̱ ba ji̱ jiök ɛn ɣöö bi yio̱w rɔ bikɛ ŋun, ba ji̱ kulɛ ka̱m ni mɔ, jɛn la̱tdan la̱t kɛn tämɛ, kumɛ Kiir Mayardit. Ɛ kɛn i̱ kɛ cikɛ Doctor Riek Machar ci kɛn ɛ yiɛn, go̱r kɛn kumɛ SPLA-IO kɛɛliw, dee kɛ rut yɛn mat kä buɔ̱ndɛ, kiɛ kä pa̱a̱tidɛ puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit. Mi ca jek ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ puɔ̱nydɛ ɛ crime bä, kiɛ duer mi jiääk ɛlɔ̱ŋ, mi cia mi gɔaa. Cɛ dee mi tuɔɔk ɛn ɣöö ji̱n kuäär deri ransom, deri jɛ thiec kɛ kuäär mi ca naŋ rɛy wec, mi ti thi̱n kä naŋ kɛ jɛ international community, naŋ ɛ ji̱ IGAD, naŋ ɛ Africa Union, kä bi wä lar ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ mi go̱o̱ri, tëëkɛ ransom mi go̱o̱ri, ku demand kuk lar ɛn ɣöö nɛy tɔ̱ bikɛ surrender, nɛmɔ wa ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ jɛn da̱a̱n kualɛ kuɛ duer kɛ jɛ ji̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ji̱n lonyɛ ɛn Doctor Riek Machar kɛ jɔwdan ca lat. Ɛ jɛn da̱a̱n go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, ban nyɔk ji̱ kɛ lär rɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, bye bye.